Hanes Genu'r Brenin. Aeth tri brenin I chwilio am y brenin. A gaeth y tri brenin at y brenin, ond nid ef oedd y brenin. Pan glywodd y brenin, nid y brenin, fod y tri brenin yn chwilio am y brenin, tristawyd y brenin. Holodd y brenin y tri brenin am gefndir geni y brenin, ac anfonodd y brenin y tri brenin I chwilio am y brenin. Ac yna, gorchmynodd y brenin i'r tri brenin ddychwelyd eto wedi iddynt hwy y tri brenin ddod o hyd i'r brenin, am ei fod ef, y brenin, am fynd I weld y brenin. Aeth y tri brenin ar gais y brenin, nid y brenin, I chwilio am y brenin. Daeth y tri brenin o hyd i'r brenin, ac yr oedd y tri brenin yn hapus iawn. Pan glywodd y brenin, nid y brenin, fod y tri brenin wedi dod o hyd i'r brenin, aeth y brenin yn wallgof. Anfonodd y brenin, nid y brenin, ei filwyr, I geisio'r brenin a'i ladd. Clywodd rhieni'r brenin am fwriad y brenin I ladd y brenin, a phoesant. Gydag amser, aeth y tri brenin yn ôl i'w gwlad, a bu farw'r brenin. Tyfodd y brenin I fod yn waredwr y byd. A dyna'n syml yw hanes geni y brenin.